Kardom Karbi Anglong, pini la marjan ke alo, ilitum Karbi Anglong kachethang klong ajon kethinnai, ilitum aingjir, alangli men Sami Serlin Teronpi. Sami Serlin Teronpi, alangli ajon thepik, voiphit sitame alangli kecharli anat sitame do, lapen alangli pirthe kethak anat sitame alangli thek-ikpik. Lasi pini ke alangli akai alamo le ilitum labangso la marjan pen itum lang-ik lonang. To tangte a video le start-ik lonang. Sami Serlin Teronpi, alangli sitame ilitum Karbi Anglong pen ajon kethinnai ke alangli sitame inutlo. Alangli ajon keding lake 4 feet anbak do. Lapen alangli non charlibom, Diphu Government College alongsi alangli charlidunbomlo. Non BA angdeng an alangli charlibomlo. Lapen alangli ke ilitum Karbi methang pindeng sumpot mate pirthe kethak sitame alangli thek-ikpik. Sami Serlin Teronpi, alangli ke kekan anat sitame alangli aning hangpik, lapen lun kanarjan mate la marjan sitame alangli kelang aning hangpik an. Lasi ilitum Karbi la marjan along aning kachingsam actor Sonjoy Terang lapen cheparjan abangpi Hewali Teronpi aphan aning hangpik pusi alangli pachinipon ilitum Karbi Anglong live a news along. Sami Serlin Teronpi alangli akai alamo full video mate akai alamo a-talk show nangtum langji pute Karbi Anglong live news along le nangtum humri dam-ik den noi. Lasi Sami Serlin Teronpi aphan la-an sose aphrang kedamji mate akangtui along kedunji aphan ilitum arnam hirjume hangpidun-ik lonang. Nangtum lason ilitum Karbi Anglong pen kethang klong video mate actor actress video lang-ik verite nangtum handshake channel subscribe non.